Nevera General Electric, Side by Side, nos llamaron porque no estaba haciendo hielo. Esta nevera anteriormente la intervenimos, cambiamos el ventilador, algunos sensores. Revisamos el ice maker. En el caso de estos ice makers que no tienen botón de reinicio, simplemente tienen un switch de on-off. Lo que se hace es agarrar las aspas que hacen el hielo y hacerle un poquito de fuerza, y ellas solas van a empezar a dar vueltas lentamente. Esto puede ocurrir por diversas razones de condensación.